Hola a todos, hoy estoy en el segundo video de Just Cause 2, ahora sí con vos hay que hacer lo mismo que ya avisé en mi canal que debería haber aparecido, que es algo de que vos tenés que abrir en una pestaña amigos, que la estás escuchando ahora, ¿no? Y después regresar el video y vos ves el video y escuchas al mismo tiempo, o sea, no hay problema. Así que bueno, vamos al caso. Ahora está, ahora está escuchando la cinemática de Just Cause 2 y se lo está escuchando porque todavía no empecé a capturarlo, no empecé a subir el video, simplemente ahora estoy con mi voz y ya voy a poder mostrar mi cara, no sé, 3 kilos, no queda mucho para que pueda hacerlo, así que no tengo nada para comentar porque todavía no empecé el video, o sea que todavía no empecé a grabar nada. ¿Por qué no se le pone pausa? Ahí, captura de video, ok, aviso que estoy planeando hacer un video y ahora estoy acabando de explicar. Pero estoy planeando hacer un video en el que esté con un amigo, que mi amigo sí que tiene micro y vamos a hacer un video juntos, pero el tema es que él quiere hacerlo. Porque creo que también tengo un canal de YouTube, así que si lo acepta le voy a poner como recompensa que lo oficio en mi canal, o sea, lo voy a poner como canales recomendados. Me mataron, ok, me mataron. Nunca dije que este juego era fácil, pero me mataron por idiota. Así que bueno, vamos a continuar con la captura, comenzar el punto de control. Ya sé que el video de la voz dura más porque, bueno, tengo que empezar desde cierto punto. Y por eso este video dura 2 minutos y acá apenas tengo segundos grabados. Así que si quieren empezar a ver el video bien, podrían poner el minuto 2:30, que ya lo voy a poner en la descripción, así que queden tranquilos. Bueno, para mí esto de YouTube es algo muy raro y me encanta poder subir videos a YouTube, por más que mi calidad no sea tan buena, me encanta. El tema es que tengo un hermanito y lo que hago, me meto bebito, que capaz hago un blog y lo muestro, porque el blog es un poco más fácil, por lo menos para lo que yo entiendo, los blogs son más fáciles. Una escopetita. Wow, está buena esta escopeta, jeje. No voy a dejar de pasarlo con estos idiotas, porque yo tengo que matar, es a lo que soy de munición. Ah, no, pará, todavía cuenta como que ni siquiera llega al casino. Hola, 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 hola. Ah, ok. ¿Qué carajo están las salas de explosión? Ah, ahí. Suelto, suelto de vuelta. Subo. La carga explosiva. Eh, ¡No se me están troleando! Así que voy a subir al estilo. Voy a subir al estilo idiota, o a bajar, porque ni siquiera esto se puede considerar subir, porque no. Y bueno, eh, espero que les guste el video y sigo subiendo, no sé más que comentar porque sigo subiendo, no tengo otra, mucho para decir no tengo, así que bueno, voy a empezar a hacer vlogs con gente de mi familia, si es que quieren, o amigos.
como nadie quiere hacerlo con la escuela, no es una vida, porque tampoco no voy a hacer mucho, por los que digo, el número telefónico, el número que tenga lo va a probar a cada rato. Más que para mí, que les hablo, voy a levantarme por la mañana, comer un poquito, está bien, está bien, de esa manera. También puedo que suba videos a pedido de mis amigos. No llevo el tiempo, así que en caso de que quede poco tiempo de video, que me voy a poner el cronómetro porque soy medio bobo, porque mi video me tarda mucho si tengo más de 10 minutos, por eso el video me pone casi 10 minutos menos. Ya sé que es poco, porque ustedes están acostumbrados a ver tipos que suben videos de 30 minutos, pero subir 30 minutos a YouTube es difícil. Y por eso es que esas personas tienen muchos suscriptores y ustedes, bueno, mejor no conté en el primer video que se podían hacer cosas divertidas, pues las tengo que mostrar. No puedo terminar este video sin mostrar esta hermosa habilidad que se puede hacer con los dos ganchos. Esto todavía supuestamente no lo debería saber, pero es que adelantó un poco el juego porque si no, no sabía nada. Helicóptero. ¿Por qué me dirás? Subir, bueno, así porque son medio más. Ok, aviso que el próximo video ya va a ser un poco ¡Ah! Bueno, ahora tengo que usar el helicóptero para hacer el otro helicóptero que viene por ahí. Y que este helicóptero también me ha dado este problema. El mundo sabe que yo con este helicóptero. Quieto. Bueno, ahora tengo que poder apuntarlo bien porque no es medio manso. No. ¿Listo? Ok, asumo cuando este video llega a los 12 minutos 30, el video de acá se va a cortar. Así que, bueno, voy a aprovechar y... ¿Dónde estoy? No me trolees, que tengo que volver desde el comienzo. Jódete, jódete. ¿Por qué me troleas así? ¿Por qué? ¿Yo qué te hice? ¿Qué hice? Para que me trolearan así. ¿Cómo son tan locos la gente? Tan loca. ¿Cómo me van a hacer esto? Tengo que volver por todo desde el comienzo. O sea, este club. Voy a jugar la lotería porque ya, ni siquiera me van a dar un boleto, ya me van a dar toda la plata. La suerte que tengo. Suerte. Y vengo de loco como una vez, como yo te digo, como, y se vuelve loco, muy gracioso. Bueno, ya, dejándonos de pavadas y protegiendo la identidad de esa persona porque es tan propensa a enojarse esa personita que, bueno, quiero proteger su identidad para que después en la escuela no me digan, che, pero vos en tu video insultás a no sé quién, pues yo no insulto a nadie, ¿ok? A los 11 minutos, a los 11 minutos voy a empezar la estrella. Estaba mirando una ciudad que era un poco. Me lo voy a saltear porque probablemente no entienda nada. Mercado negro. Colocando una lista puede saltar los servicios del mercado negro. No me dejaron leer. Bueno, y ahora viene el tiroteo divertido. Que creo que voy a terminar teniendo que dejar el video acá porque el checkpoint va a hacer que el próximo video, como lo hice con este, que me olvidé de comentar,
que en este video lo que tuve que hacer fue bastante hincha pelota porque tuve que empezar a matar todos los tipos que maté en el primer capítulo porque los autoguardados de este juego no son muy buenos y yo me olvidé de guardar. Así que bueno, eso es como que... Ok, ahora viene la parte... No, pará. Casi me olvido de esto. Ya, cajita con armas, casi me olvido. Bueno, esta no, pero la agarro igual. Es la de acá. Mirá esto. 120 balas. Sí, me pasa el juego. No es un arma tan buena, pero mira, no tengo muchas balas, así que es lo mejor que tengo. Bueno, por eso era la primera vez que me pasé esa parte. Ok, no queda mucho tiempo de video, así que lo voy a dejar acá en este tiempo, en este lugar tan épico. Me queda 1 minuto y medio más o menos. Así que esto probablemente va a ser lo último que miren. Les recuerdo que no van a entender nada, sino en una pestaña abren mi voz, la otra la imagen. Y es que se escucha doble, ¿no? Eso se escucha bien, no lo sé, no sé. Ya me voy a comprar micro, ya me voy a comprar micro. Si veo que me está yendo bien en esto de YouTube, me voy a comprar un micrófono. Y los videos van a empezar a ser de mejor calidad. Y en el próximo video van a venir las partes más épicas, las partes más divertidas, las partes más estúpidas en las que voy a sacar autos volando por riscos y van a explotar. Sí, eso. Así que no se olviden de ver el próximo video porque va a ser epiquísimo. Ah, sí, les recuerdo, tienen que poner el minuto. Les voy a meter en la descripción también, voy a meter en la descripción el minuto en el que empieza a verse el video de mi voz. Porque no están bien coordinados. Porque hay que hacer una serie de cosas para que estén bien coordinados. Y ya voy a hacer después. O acá en la parte divertida. Miren esto, por favor. Qué epicidad. Qué epicidad. Qué epicidad. ¡Qué epicidad! Bueno, se agotó el tiempo de captura. Perdón por cortarlo en este momento tan épico. Así que bueno, ya lo voy a subir en un tiempo. Lo voy a hacer en un tiempo. Así que chau chau.